Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Ӕхсӕн хицауадон къамисы рабадты фарстытыл дзырд цыд хицауады рабадты. Гриппы ныхмӕ цӕуы вакцинацийы кампани. Прививкӕтӕ арӕзт цӕуынц республикӕйы цӕрджытӕн. Цхинвалы администрацийы дарддӕр дӕр горӕты микрорайонты ӕвӕры сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ. Ам ис бирӕ сывӕллӕттӕ, ныр уыдонӕн дӕр фадат фӕзынд сӕ рӕстӕг хъазӕгӕй ӕрвитынӕн. Ӕвирхъау цау ӕрцыд Цхинвалы 13 коммунары уынджы, уым ссыгъд хъӕдын хӕдзар. Зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн фӕмард хӕдзары хицау. Уӕрӕхдӕрӕй Цоциты Марианнӕйы репортажы. Дысон ӕхсӕв 13 коммунары уынджы дӕсӕм хӕдзары уыд зынгсивӕрзт. Хӕдзары хицау ацӕргӕ Санахъоты Сослан басыгъд. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уый дӕргъвӕтин азты цард иунӕгӕй. Уыд психикон ӕгъдауӕй рынчын. Уымӕ гӕсгӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрад хъуамӕ сахуыр кӕна, зынгсивӕрзт цӕй тыххӕй фӕзынд, уый аххосаг. Зынгсивӕрзты аххосаг рабӕрӕг кӕныны тыххӕй экспертизӕ цӕудзӕн дыууӕ-ӕртӕ боны. Ӕвирхъау цау цы бынаты ӕрцыд, уым нырма дӕр ис сыгъды тӕф. Дом принадлежит, пока по официальным данным, в любом случае там проживал Санакоев Сослан Ясунович, 34 года рождения. И на место пожара выехало одно отделение пожарной охраны, пожарная машина. Выехали также спасатели. К моменту прибытия строение было полностью охвачено огнем. Здание билетажное, три комнаты. Построен деревянный дом и щепки, естественно, покрытие. Одна комната была охвачена огнем полностью. В нем находился сам ну, владелец дома, Санакоев. Его вынесли из дома, отправили в больницу с сильными ожогами. И после этого приступили к тушению пожара. В 21.00 пожар был полностью локализован. И после этого приступили к осмотру места пожара. Дознаватели, инспекторы находились все на месте. И вчера, и сегодня. Причину пожара мы пока вам точно не можем сказать, пока устанавливается. Кӕддӕр скъолайы райдиан ӕфсӕддон цӕттӕдзинады ахуыргӕнӕг Санахъоты Сослан йӕ царды бонтӕ ӕрвыста иунӕгӕй. Йӕ сыхӕгтӕн ын интервью раттыны тыххӕй не сразы сты, фӕлӕ сын хъыг уыдис, иунӕг лӕджы кӕй ничи бӕрӕг кодта, кӕд ын хӕстӕджытӕ уыдис, уӕддӕр. 75-аздзыд нӕлгоймаджы цардуагон уавӕртӕ уыдысты ӕвзӕр. Хъӕдын хӕдзары уыд ӕртӕ хатӕны. Хӕдзары нӕ уыд нӕдӕр рухс, нӕдӕр газ. Донӕмцыд ӕрмӕстдӕр хӕдзары раз кӕрты. Хӕдзары хицау тынг сыгъдтимӕ баласта рынчындонмӕ дыууын иу сахат ӕмӕ 45 минутмӕ ӕввахс. Ӕрцӕугӕ цауы тыххӕй нын радзырдта уыцы ӕхсӕв рынчындоны радгӕс дохтыр Къӕбысты Ирна. Вчера ночью в 21.45 поступил больной Санакоев Суслан Ясонович, 80 лет, с тотальным термическим ожогом 3-4 степени. При поступлении больному была оказана реанимационная помощь в полном объеме. Больной переведен был на искусственную вентиляцию легких, катетеризирована была центральная вена, проводились все реанимационные мероприятия, показаны при ожоге такой степени. Однако на фоне проводимого лечения состояние больного прогрессивно ухудшалось. Помимо этого у него имелся ожог верхних дыхательных путей, что усугубляло состояние больного. У него начался отек легких, и больной у нас скончался уже от острой почечной недостаточности и ну, присоединилась полиорганная недостаточность, и больной в районе 4 утра скончался. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ацы ӕвирхъау цауы тыххӕй хъусын кӕндзӕн информаци, фӕлӕ ма уый ӕмрӕстӕджы фӕдзӕхсы цӕрджыты дӕр, цӕмӕй хӕдзарӕй цӕугӕ иудадзыг бӕрӕг кӕной сӕ электронон мигӕнӕнтӕ. Цоциты Марианна Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Знон 14 сахат ӕмӕ 30 минутыл Мидхъуыддӕгты министрады радгӕс хайадмӕ ӕрбацыд информаци, ома рӕстӕгмӕ дарӕн изоляторӕй алидзынмӕ кӕй хъавынц ахӕсты бадӕг адӕм. Тыхон структурӕты кусджытӕ азылдысты ӕмӕ федтой, изоляторы сис хуынкъ кӕй уыдис, уый. Заключенные в это время находились на прогулочной площадке для проведения необходимых следственных мероприятий, значит, нами было принято решение о водворении их обратно в камеры. Учитывая это, заключенные начали наносить себе колото-резанные раны. После нанесения себе колото-резанных ран мы, естественно, доставили их в Республиканскую соматическую больницу, где им была оказана необходимая медицинская помощь. Значит, каких-либо серьезных, ну, представляющих для их жизни опасностей не было. И после этого они, естественно, были обратно доставлены в УБС МВД. Президент Бибылты Анатолий сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Дзырд цыд ӕввахс рӕстӕджы Уӕрӕсеимӕ социалон-экономикон ӕмгуыстады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы ӕмбырды цы фарстытыл уынаффӕ цӕудзӕн, уыдон тыххӕй. Боны фӕткы ма цы темӕтӕ уыд, уыдон тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны Паддзахад Аланийы социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕлгӕтты Ӕхсӕнхицауадон къамисы ӕстдӕсӕм рабадты фӕдыл абон развӕлгъау ауагъдӕуыд хицауады уӕнгты ӕмбырд. Хуссар Ирыстоны къамисы уӕнгтӕ ӕркастысты радон рабадтмӕ ма цы фарстытӕ бахӕссын хъӕуы, уыдонмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, 2010-ӕм, 2011-ӕм азты пъланмӕ цы проекттӕ хаст ӕрцыдысты, уыдон уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ скъуыддзаггонд кӕй ӕрцыдысты. Баззад ма ӕрмӕст иу къорд фарсты райхалын, банысан кодта президент. Мне бы хотелось уже более детально остановиться на тех вопросах, которые есть, и определиться, какие у нас еще есть проблемные вопросы, которые надо решить, проконсультироваться, принять решения здесь на месте, которые мы должны принять, и уже как бы подойти к работе межправительственной комиссии в полной готовности и определиться с теми программами, которые у нас запланированы, и реализация тех программ, которые сегодня реализуются на территории Южной Осетии. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта къамисы радон рабадтмӕ цы фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдонимӕ. Сӕ иу у резервон электрохаххы арӕзтад. Паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс-ы директор Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕхсӕз проектӕй иуыл реалондӕр у электрохахх Транскамыл рауадзын. Значит, один вариант — это кабель через тоннель, значит, со строительством линий державы. Это один вариант. Второй вариант, значит, строительство от северного портала державы, но не через тоннель, а через хребет. И вот другие варианты — это Мамисон Куайса, Сарамек Куайса. Сейчас мы им письмо готовим, так что вот этот лучший вариант — это кабель через тоннель. Это письмо мы отправим сегодня. Гемодиализы системӕйы кӕронмӕ ифтонгады фарста рацыд Уӕрӕсеимӕ сразыдзинадыл. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тъочиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл медицинон лӕггӕдтӕй пайдагӕнӕн уыдзӕн ахӕм ӕмбӕстӕгтӕн дӕр, кӕцытӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фыст не сты, фӕлӕ нымад цӕуынц йе мбӕстӕгтыл. Оказание помощи по направлению гемодиализа в рамках обязательного медицинского страхования, то есть обеспечено финансовым ресурсами системы обязательного медицинского страхования Российской Федерации. Помощь будет оказываться в условиях нового операционно-хирургического корпуса российским гражданам по системе обязательного медицинского страхования. Такого рода прецедента по сегодняшний день не было. Довожу до вашего сведения тот факт, что данное соглашение абсолютно не будет касаться оказания помощи на территории Республики Южная Осетия, в том числе и по гемодиализу. Это касается возможности гражданам Республики Южная Осетия, которые обладают паспортами иностранными Российской Федерации без регистрации, осуществлять получение медицинских услуг на территории Российской Федерации. А то, что А те, которые не имеют паспорта граждан Российской Федерации, будут использовать средства республиканского бюджета, мы их отправляли, отправляем, будем отправлять. Диализу вопрос отдельный, почему он встал, исключительно по причине дорого стоящего не только оборудования, это естественно, но и расходных компонентов и, естественно, перерасчете на одного человека, а кратность посещения одним пациентом составляет 12-13 посещений в течение месяца, это выливается в очень серьезную сумму. Дзырд ма цыд 2015-ӕм 2017 азты Инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уый фӕдыл дӕр. Президент сӕвӕрдта хӕс, цӕмӕй Инвестицион программӕ кӕронмӕ ӕххӕст ӕрцӕуа. А это в первую очередь зависит от исполнительности тех людей, которые отвечают за эту инвестиционную программу, начиная от министров и заканчивая подрядчиками, которые у нас работают. Это зависит от заказчика, генподрядчика и подрядчика. Вот это трио, оно должно друг друга понимать. И, соответственно, генподрядчики должны требовать, заказчики должны требовать. И не просто требовать, а если есть какая-то угроза невыполнения, лишать этих подрядчиков их подрядов. Забирать их. И пусть их выполняет сам генподрядчик. Паддзахады сӕргълӕг ма банысан кодта, цӕмӕй лӕмбынӕг хъусдард здӕхт ӕрцӕуа электроэнергийы хардз кӕныны фиддонтӕ ӕмбырд кӕныны фарстмӕ дӕр. Напоминаю о серьезности подхода к сбору денег за электроэнергию. Прошу еще раз проработать с вашими инспекторами или сборщиками, чтобы прекратили вот как бы бессовестное отношение к этому делу. То, что работа улучшилась, им за это огромное спасибо, без сомнения, большое спасибо. Но хочу сказать, что это не только их деятельность, это деятельность именно госструктур, которые тоже ездят и говорят, что это надо делать. Фембӕлды ма ӕркастысты ӕндӕр фарстытӕм. Тыбылты Эльвира, Медойты Рейнат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Абон премитӕ райстой Джусойты Нафи ӕмӕ Плиты Грисы номыл конкурсты уӕлахиздзаутӕ. Схорзӕхджын сӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Конкурстӕ ауагъта хӕрзаудӕн фонд Амонд. Ирон фысджыты хсӕн Джусойты Нафийы номыл конкурсы фыццаг преми лӕвӕрд цӕуы Абайты Эдуардӕн. Уӕрӕхдӕрӕй ацы ӕрмӕгмӕ кӕсут нӕ райсомы эфиртӕм. Уазӕлттӕ ӕрбалӕудимӕ рапарахат вӕ гриппы эпидеми. Ацы низӕй хи бахизыны тыххӕй развӕлгъау хъӕуы прививкӕ саразын. Уый тыххӕй вакцинацигонд цӕуынц республикӕйы цӕрджытӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Битеты Иринӕ. Дарддӕр дӕр кӕны гриппы ныхмӕ вакцинацийы кампани. Республикӕйы скъолаты вакцинӕтӕ кӕнынц ахуырдзаутӕн, скъолайы агъоммӕйы сывӕллӕттӕн та сывӕллӕтты поликлиникӕйы. Хистӕр адӕм вакцинаци цӕуынц горӕты поликлиникӕйы. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иннӕ азтӕм абаргӕйӕ ацы аз фылдӕр адӕм цӕуы прививкӕ кӕнынмӕ. Если взять цифры как бы по прошлым годам, то я могу с полной ответственностью сказать, что в этом году гораздо больше людей пришло к нам на вакцинацию, то есть цифры увеличиваются, население уже знакомо с этими препаратами, потому как мы работаем уже несколько лет, на протяжении вот уже 3-4 лет конкретно работаем этими вакцинами. Вот, и люди охотно приходят, естественно, возрастает количество людей, желающих привиться. То есть все как бы как запланировано, так и идет. Вакцинаци ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл чи нымайы, уыдон нымӕцы ис Козаты Дурмишхан дӕр, кӕд ӕмӕ ӕхснырсӕджы низӕй стӕм хатт фӕрынчын вӕййы, уӕддӕр ацы аз ӕнӕмӕнгыл банымадта прививкӕ скӕнын. Прививка саразын хъӕуы алкӕй дӕр. Застрахованный ничи у. Мадӕн ӕнцондӕр, цӕмӕй уыцы низ ӕнцондӕр осӕва, ӕви тыххӕй ӕрбастӕн ӕз дӕр. Вход фӕрынчын дӕн, никуы рынчын кодтон ӕз гриппӕй. Фӕлӕ цы нӕ вӕййы, сӕрды мидӕг алцыдӕр вӕййы мӕ. Хуыцау фӕрсуӕд ӕнцондӕрӕй ӕвӕрдзӕн и все, ӕндӕр ницы хъуыды. Бирӕ ис ахӕм адӕймӕгтӕ, вакцинаци ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл чи нымайы, фӕлӕ ис ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ канд сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ сывӕллӕттӕн дӕр нӕ уадзынц прививкӕ кӕнын. Ацы хъуыддаджы фӕдыл сын ис сӕхи хъуыдытӕ. Фӕлӕ дохтыртӕ иумиагӕй зӕгъынц, зӕгъгӕ, адӕмы хсӕн хъуамӕ уа вакцинаци чи рацыд, ахӕмтӕ, уымӕн ӕмӕ уыдоны руаджы ӕхснырсӕджы эпидемиологон фӕзындтытӕ уыдзӕн къаддӕр, кӕд фӕрынчын уой, уӕддӕр йӕ ӕнцонтӕй дӕр хӕсдзысты. Есть сведения о том, какой конкретно, возможно, штамм гриппа будет участвовать в развитии, да, эпидемического процесса. И в соответствии с этим даются конкретные рекомендации, каким Какой вакциной работать? Вакцин против гриппа достаточно много. Это и нашего отечественного производителя, это всем известный Гриппол, Гриппол Плюс, Ультрикс. В этом году активно мы прививаем всех вакциной Совигрипп. Это могут быть и импортные вакцины типа Инфлювак. Но вот именно согласно этим рекомендациям и предполагаемым штаммам, которые будут циркулировать в данном сезоне, вот, в общем-то, Минздрав производит как раз закупку вакцин. Вакцина Совигрипп очень неплохая, она содержит в себе 2 штамма гриппа А и 1 штамм гриппа Б. И, в общем-то, вот это достаточно серьезный по своим возможным осложнениям штамм гриппа А H1N1, он как раз входит в состав этой вакцины Совигрипп. Вакцина саразын алы адӕймагӕн дӕр у бархийӕ, фӕлӕ адӕймаг хъуамӕ хъуыды кӕна иу хъуыддаг: вакцина нӕ хизы адӕймаджы вирусӕй, уый ӕххуыс кӕны, цӕмӕй адӕймаг ӕнцондӕрӕй сфӕраза йӕ низ ӕмӕ йын серьезон фӕстиуджытӕ ма уа. Битеты Ирина, Медойты Ринат, Къоцты Александр, информацион рауагъд Абон. Ног ахуырадон пъланмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕндзысты Ленингоры районы гуырдзиаг скъолайы райдиан кълӕсты. Уыдон фылдӕр ахуыр кӕныны райдайдзысты уырыссаг ӕвзаг. Уроктӕ уагъд цӕудзысты ирон ӕмӕ гуырдзиаг ӕвзӕгтыл дӕр. Ленингоры районы гуырдзиаг скъолайы райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ рахызтысты уырыссаг ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Ацы аз ахуыр кӕндзысты ног ахуырадон пъланмӕ гӕсгӕ. Ахуыргӕнджытӕ уроктӕ уадздзысты уырыссаг ӕвзагыл. Гуырдзиаг секторы ахуыр кӕны 49 ахуырдзауы. Уыдонӕй 12 сты райдиан скъолайы ахуырдзаутӕ. Сӕ ӕртыккаг хай сты этникон ирӕттӕ, фӕлӕ сын нырма уырыссаг ӕвзагыл зын у ахуыр кӕнын. Мы получили новый учебный план. Вот план для общеобразовательных учреждений, где обучение ведется на русском с изучением родного грузинского языка. По этому плану мы занимаемся. Это в начальных классах произошло переход на русский язык обучения. 1, 2, 3, 4. Ног ахуыры азӕй рацыд 2 мӕйы, фӕлӕ сын нырма уырыссаг ӕвзагыл чингуытӕ нӕй. Гуырдзиаг скъола ӕнхъӕлмӕ кӕсы ахуырады министрад сӕ чингуытӕй кӕд сифтонг кӕндзӕн, уымӕ. Фӕйнӕ экземпляры уал райстой уырыссаг скъолайӕ, фӕлӕ сын уӕддӕр математикӕ ӕмӕ окружающий миры чингуытӕ нӕй. Ахуырады министрады ацы фарсты фӕдыл комментаритӕ нӕ радтой, фӕлӕ ныфс бавӕрдтой, тагъд рӕстӕджы ацы фарст скъуыддзаггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Мы взяли учебники из русской школы, ну, по одному экземпляру, да, по одному у нас, учебников нет. Но мы написали заявку на учебники, да. То есть Учебные Министерство образования вас не обеспечили? Нет, пока нет, но наш начальник отдела образования Кетеван Константиновна написала заявку, мы знаем насчет учебников. Директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ уырыссаг ӕвзагыл зынӕй дӕр ахуыр кӕнынц ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Фыццаг ӕмӕ дыккӕгӕм кълӕстӕн ӕнцондӕр у. Цалынмӕ уырыссаг ӕвзагмӕ нӕ рахызтысты, уӕдмӕ скъолайы гуырдзиаджы ӕвзагы уроктӕ къуырийы мидӕг уыдысты 6 сахаты ӕмӕ фӕйнӕ 3 сахаты та ирон ӕмӕ уырыссӕгтӕ. Ныр та 6 сахат рахицӕн ӕрцыд уырыссаг ӕвзагӕн ӕмӕ фӕйнӕ 3 та ирон ӕмӕ гуырдзиаг сахаттӕм. Чертхъоты Регина, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Сӕ цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты Сацхъены хъӕуы бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыд дыууӕхатӕнон вагон. Ахӕм вагоны хицау ма бауыдзысты Знауыры районы иу бинонтӕ. Сацхъены хъӕуккаг ӕххуысхъуаг бирӕсывӕллонджын бинонтӕ баисты дыууӕхатӕнон цӕрӕн вагоны хицау. Ныронг уыдон цардысты уымӕл ӕмӕ талынг мӕнгагъуысты. Ацы бинонтӕ уым цӕрынц ныр 2 азы дӕргъы. Исынц 4 ӕнахъом сывӕллоны, уыдонӕй 3 ахуыр кӕны Цхинвалы скъола-интернаты. Хӕдзары хицау Къобаладзе Лалийы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ хӕдзары агъуыст у пырх ӕмӕ къӕвдабон уынджы куыд уары, мидӕгӕй дӕр афтӕ. Сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фарстыты фӕдыл президенты минӕвар Козаты Гульнара ӕмӕ Цхинвалы районы администрацийы ацы бинонтӕн баххуыс кӕныны фарст бирӕ хӕттыты рахастой хицауады уӕнгты размӕ. Ӕмӕ ныр скъуыддзаггонд ӕрцыд президент Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. От средств партии «Единая Осетия» было приобретено вот этот вагон однокомнатный. Мӕ цӕнӕ абон баластам, сӕвӕрдтам цӕнӕй. Нӕ бон куыд уыди, уымӕ гӕсгӕ сыл сотреагировать кодтам. Къобаладзе Лали йӕ чысыл чызгимӕ сӕ ног цӕрӕнуаты азилгӕ райгондӕй баззад ахӕм лӕварӕй. Зыншарт кодтам, къӕвдонӕн къӕвдайы бын уыдыстӕм сывӕллӕттӕ ӕд бинонтӕ. Мӕнӕн хин гыццыл хисуат баххуыс кодтой, ме сын бузныг зӕгъӕм. Нӕ шарт фенчондӕр уыди гыццыл. Ахӕм къӕвдайы бын нал зардзыстӕм. Мӕнӕ сывӕллӕттӕн гыццыл сыгъдӕгдзинӕдтӕ уыджынис. Иу ахӕм вагон ма абон аластой Знауыры районмӕ дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольды информацион рауагъд абон. Цхинвалы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад горӕты микрорайонты аразы сывӕллӕтты фӕзуӕттӕ. Ахӕм фӕзуат арӕзт ӕрцыд Гафезы уынджы дӕр. Фӕзуатмӕ бацыд нӕ уацхӕссӕг Коцы Зӕринӕ. Гафезы районы хӕрзарӕзт сывӕллӕтты хъазӕн фӕзуат. Раздӕр хъазӕн фӕзуат куы арӕзтой, адӕм йӕ алфамбылы ӕмбӕлон ма не ркодтой. Ныййарджытӕ тарстысты сӕ сывӕллӕтты уынгмӕ рауадзын. Тӕссаг уыд фыдбылыз ӕрцӕуынӕй. Ӕмӕ бахатыдысты горӕты администрацимӕ, цӕмӕй сын сӕ проблемӕ аскъуыддзаг кӕной. Хамади тынг стыр двиямка, хъуамӕ хӕзар сарстӕг донӕй баззад бирӕ хатты канализация дон дӕр никкаси. Это вот там дала машината кӕм Я нӕхӕдӕг баззад кодтам, сӕджет фӕластам ма сывӕллӕттӕй чъизи доны сӕхи сахуырстӕмӕ бамбӕрстӕмӕ. Хам молодежь сӕ был бирӕ ӕртӕмбӕлӕстӕ байд кодтой, совет кодтой, хисадмӕ цыдысты, хисад дӕр сын добро загъта. Мӕ мӕн архайд, мӕнӕ детский площадка райдыдтой аразын мӕ сывӕллӕтты фезмӕлӕссӕй. Кӕнӕ ами вообще сывӕллӕттӕ ортӕ районмӕ сыдысты мӕ иу хъазыдысты гечер сывӕллӕттӕ. Ерысы мӕн алы условия аразӕм. Кӕд дарддӕр афтӕ ноджы хуыздӕр. Ӕрмӕст ма иу пожелание, кӕд хисавада дӕр. Мӕн ама мини фалия бинат ама площадка здесь каше позволяет, чтобы мини-площадка сразу для футбола, шамай сывӕллӕттӕ развиваться кӕнынӕн хъазы буртия. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кодта горӕты администраци. Цӕрджыты куырдиатмӕ гӕсгӕ ма хъазӕн фӕзуаты алыварс ӕвӕрд ӕрцыд бандӕттӕ дӕр. Ныр хистӕр курадӕмӕн дӕр уыдзӕн сӕ фӕллад кӕм уадзой, ахӕм бынат. Цӕрджытӕ бахудысты, сӕмӕй сывӕрӕмджы бандӕттӕ, арӕзт кӕнӕм уыцы бынаты. Ӕвсы куыст бакодтам. Хӕвдун уыдысты махӕн не запланирован. Дарддӕр дӕр нӕ плӕнтты ис саразӕм детский площадкӕтӕ, сӕмидӕг нын хос кӕны нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Ныййарджытӕ райгонд сты фӕзуат ӕмбӕлоногмӕ кӕй ӕркодтой, уымӕй. Сывӕллӕттӕ та ныридӕгӕн хъазӕн фӕзуатӕй нал цӕуынц. Ныр сын фадат ис, ӕппӕт нормӕтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм сывӕллӕтты хъазӕн фӕзуаты сӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн. Ахӕм хъазӕн бынӕттӕ арӕзт цӕуынц горӕты ӕндӕр районты дӕр. Мӕскуыйаг микрорайоны арӕзт ӕрцыд дыууӕ ног сывӕллӕтты хъазӕн фӕзуаты. Ам ис бирӕ сывӕллӕттӕ. Ныр уыдонӕн дӕр фадат фӕзынд сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитынӕн. Горӕты администрацийы уынӕн куыд баныфсӕвӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ ахӕм хъазӕн фӕзуӕттӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн горӕты иннӕ районты дӕр. Косы Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар Ирыстойнаг богалтӕ хайад райстой ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерыстӕ уагъд цыдысты Мӕскуыйы област, горӕт Чеховы. 100 килограмм вӕзы категорийы ӕвзист призер ссис Бестауты Андрей. Хорз ма сӕхи равдыстой Коцты Тамерланы иннӕ хъомылгӕнинӕгты дӕр. Зӕгъын мӕн кӕддӕриддӕр фылдӕр фӕндын байдыдта, фӕлӕ нын нӕ рацыд йас ӕмӕ нын фылдӕр уа. Алкӕшыл дӕр Рашидов кодтон ӕз уым хотя бы ӕртыккаг бынаты судженис. Вот, фӕлӕ нын Беслаев ӕмӕ финалмӕ ничи ахызтис. Ӕртыккаг бынатыл хӕссынӕн маджы гӕнӕнтӕ уыдис Зассеты Азӕмӕтӕн ӕмӕ Жӕгъиаты Сосланӕн. Фӕлӕ хъыгагӕн фембылдысты уыдон сӕ схваткӕтӕ Зассеты Азӕмӕтӕн уыдис тынг хорз гӕнӕн 8-4 ӕмбылдта йӕ ныхмӕлӕууӕгы мӕхъӕлон лӕппуйы. Фӕлӕ цыдӕр схылгонд сты мӕ сӕ уый тыххӕй саронатӕй систой дыууӕтӕ дӕр. Ӕндӕр уый нӕмӕнгӕй уыдаид ӕртыккаг бынатыл уже. Бестауты Андрей взӕр нӕ хӕссыдис, фӕлӕ финалы гыццыл гӕрбирӕ лӕууыдис мӕ уыцы рӕстӕг не сфаг ис, сӕмӕй рамбылдтой схватка. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 7. Изӕры уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ цӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 7. Рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 6. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 8. Изӕры уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн хурбоныгъӕд. Бонӕй 10 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 8. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.